Bonsoir à tous. L'histoire d'aujourd'hui s'intitule « Les émotions du petit poussin ». Cette histoire, écrite et réalisée par le monde des enfants, va bientôt commencer. Mais avant de poursuivre notre histoire, je t'invite très rapidement à t'abonner et à cliquer sur la petite cloche de notification qui se trouve à l'écran. Merci par avance à toi. Nous allons à présent débuter. Mais avant, j'aimerais savoir, te trouves-tu dans ton lit? As-tu mis la couette sur toi? Bien, alors nous allons commencer. Il était une fois, dans un joli coin de campagne, un petit poussin du nom de Dylan. Dylan était un oisillon plein de vie, toujours prêt à partir à l'aventure. Chaque matin, lorsqu'il sortait du nid, il se sentait envahi par un tourbillon d'émotions. Tous les jours, dans ma tête, dans mon corps et dans mon cœur, c'est un tourbillon d'émotions, disait Dylan. Un matin, alors qu'il gambadait dans les herbes hautes, Dylan découvrit quelque chose de merveilleux. Devant lui se dressait un arc-en-ciel éblouissant, avec ses couleurs chatoyantes et ses promesses de trésors cachés à ses extrémités. L'arc-en-ciel était si beau que Dylan s'arrêta net, les yeux écarquillés et le bec grand ouvert. C'était l'émerveillement qui s'emparait de lui, une émotion aussi étincelante que les couleurs de l'arc-en-ciel. Dylan sauta de joie et s'écria: « Waouh! C'est incroyable! Regarde, maman !» Sa mère, une poule attentive, s'approcha de lui et dit doucement: « Oui, Dylan, c'est un arc-en-ciel. C'est magnifique, n'est-ce pas? Les merveilles de la nature sont partout. Il suffit de les remarquer. » Alors que Dylan continuait son exploration, il arriva près d'une petite mare. Il vit son propre reflet dans l'eau calme, mais tout à coup, une grenouille bondit de nulle part et fit des vagues dans la mare. Dylan fut éclaboussé et sa belle plume jaune fut trempée. La colère gronda en lui. Il se mit à piailler et à taper du pied. Ses plumes se gonflèrent de frustration et il fixa la grenouille avec un regard noir. La grenouille surprise lui dit: « Oh, je suis désolée, je ne voulais pas te mouiller, je jouais juste. » Dylan répondit d'un ton boudeur: « C'est pas drôle du tout. Maintenant je suis mouillée et mes plumes sont toutes collées. » Alors que la colère de Dylan diminuait, il se retrouva soudain nez à nez avec un renard rusé. La peur le paralysa. Ses ailes tremblèrent et son petit cœur battait à tout rompre. Il resta immobile, espérant que le renard ne le remarquerait pas. Les feuilles mortes craquaient sous les pattes du prédateur et Dylan sentit la peur couler dans ses veines comme une rivière glacée. Dylan chuchota: « Maman, il y a un renard là-bas. J'ai peur. » Sa mère se rapprocha et le prit sous son aile protectrice. « C'est normal d'avoir peur, Dylan,
Il est important de rester calme et silencieux quand on se trouve en danger. Ne t'en fais pas, je suis là pour te protéger. Finalement, le renard passa son chemin et Dylan poussa un soupir de soulagement. Ouf! Il se sentait fort et courageux d'avoir affronté sa peur. C'était un sentiment de fierté qui l'envahissait. Il bomba la poitrine et se mit à chanter fièrement. Il venait de surmonter un moment difficile et cela le rendait fier de lui. Dylan dit à sa mère avec un sourire radieux. « Maman, j'ai été courageux, n'est-ce pas? J'ai fait face à ma peur et le renard est parti. » Sa mère le caressa doucement. « Oui, tu as été très courageux, Dylan. Je suis fière de toi. » En continuant sa promenade, Dylan arriva dans une clairière où il découvrit un joli papillon. Il se mit à sa poursuite, riant de bon cœur. Mais soudain, le papillon s'envola et disparut dans le ciel. La tristesse s'empara de Dylan. Ses yeux se remplirent de larmes et il se sentit tout à coup très seul. Il s'assit sous un arbre, le cœur lourd de chagrin. Dylan murmura avec tristesse. « Le papillon est parti. Et maintenant je me sens tout seul, maman. » Sa mère vint près de lui et le prit dans ses ailes. C'est normal de se sentir triste parfois, Dylan. Les moments de tristesse nous aident à apprécier les moments de joie encore plus. Plongé dans sa tristesse, Dylan se releva enfin et décida de continuer son exploration. Mais alors qu'il marchait dans la forêt, il se rendit compte qu'il avait faim. Son estomac criait de faim et il se sentait de plus en plus impatient. Il voulait trouver de la nourriture tout de suite, sans attendre une minute de plus. Il se mit à picorer le sol à la recherche de graines et de petits insectes. Dylan grogna d'impatience tout en picorant. « J'ai tellement faim, je ne peux pas attendre. » Un écureuil qui passait par là dit en souriant. « Je comprends. La faim peut rendre tout le monde impatient. Cherche avec un peu de patience, Dylan. La nourriture viendra. » Soudain, Dylan entendit un bruit étrange dans les buissons. Il s'approcha doucement et découvrit une famille d'écureuils en train de jouer. L'excitation le submergea. Il se joignit à leur jeu, sautant de branche en branche, riant et criant de joie. Il avait trouvé de nouveaux amis et c'était une sensation incroyable. Dylan s'exclama tout excité. « Hurrah! Je suis tellement content de vous avoir trouvé. C'est génial de jouer avec vous. » Les écureuils rirent et lui dirent « Bienvenue dans notre jeu, Dylan. Nous sommes ravis que tu sois venu jouer avec nous. » Après un moment de jeu, Dylan se sentit fatigué. Il décida de prendre un peu de repos et s'assit sous un arbre. C'est alors qu'il remarqua un énorme escargot qui glissait lentement vers lui. La gêne l'envahit. Il ne savait pas comment
réagir face à cette créature étrange. Il se sentit un peu maladroit, mais il décida de dire bonjour à l'escargot. Dylan dit timidement: Bonjour, monsieur l'escargot. Je m'appelle Dylan. L'escargot répondit avec un sourire tranquille: Bonjour Dylan, je m'appelle Gaston. Ne t'inquiète pas, il n'y a aucune raison d'être gêné. Chacun d'entre nous est unique et spécial à sa manière. L'escargot se mit à parler et Dylan fut pris de court. Il ne s'attendait pas du tout à ce que l'escargot puisse parler. La surprise le submergea et il écarquilla les yeux. Gaston raconta des histoires passionnantes sur le monde des escargots et Dylan l'écouta avec fascination. Dylan demanda, la bouche grande ouverte: Attends, les escargots peuvent parler? C'est tellement surprenant. Gaston rit doucement. Oui, nous pouvons parler, Dylan. La vie est pleine de surprises, n'est-ce pas? Finalement, Dylan se leva pour rentrer chez lui. Il avait passé une journée pleine d'émotions, mais il commençait à ressentir de la jalousie envers les autres oiseaux qui avaient des plumes plus colorées que les siennes. Il se demanda pourquoi il n'avait pas de plumes aussi belles que celles des autres oiseaux. En parlant avec un perroquet aux plumes vives, Dylan soupira. Pourquoi est-ce que mes plumes ne sont pas aussi belles que les tiennes? Je suis jaloux. Le perroquet répondit en hochant la tête. Chacun de nous a ses propres couleurs et beautés, Dylan. Tes plumes sont uniques à toi, tout comme les miennes le sont pour moi. La diversité est ce qui rend le monde si merveilleux. Le lendemain, Dylan se réveilla avec un sourire. Il était prêt à vivre une nouvelle journée d'aventure et d'émotion. Il se rendit à la mare pour admirer un autre arc-en-ciel, mais cette fois, il était prêt à accepter toutes les émotions qui viendraient à lui. Il comprit que toutes ces émotions, qu'elles soient joyeuses, tristes ou même gênantes, faisaient partie de ce qui faisait de lui un oiseau unique. En contemplant l'arc-en-ciel, Dylan dit avec un sourire radieux: La vie est si belle avec toutes ces émotions. Je vais profiter de chaque instant, quelle que soit l'émotion qui vienne à moi. Alors que Dylan contemplait l'arc-en-ciel, il se sentit serein. Il réalisa que c'était bien d'avoir une grande variété d'émotions. C'était ce qui rendait la vie intéressante. Il s'envola dans le ciel, ressentant un mélange d'émotions, mais surtout un profond sentiment de paix et de sérénité. Dylan murmura doucement: La sérénité, c'est un beau sentiment. La vie est une aventure avec toutes ses émotions et je vais la vivre pleinement. Et ainsi, Dylan continua son voyage à travers la vie, embrassant chaque émotion avec enthousiasme et curiosité. Il comprit que les émotions étaient comme les couleurs de l'arc-en-ciel, chacune ayant sa propre beauté et sa propre importance. Dylan trouva que la magie de la vie
résidait dans la façon dont il vivait et appréciait chaque moment, avec toutes ses émotions, grandes et petites, belles et confuses. Ce soir, il pleut sur la montagne bleue. Gouttelette, une toute petite goutte d'eau, tombe dans son nuage. Gouttelette atterrit sur une fleur. « Oh non !» gémit-elle. « Où sont papa et maman ?» Si seule, elle se met à trembler. Mais elle chante pour se rassurer. Plic, ploc, je suis l'eau de la pluie. Plic, ploc, je suis l'eau de la vie. Promis, je retrouverai mes parents dans le grand océan. Et, au bout de la nuit, Gouttelette s'endort. Au matin, Gouttelette pense à celles qui, comme elle, sont tombées du ciel. Elles ont dû trouver des sources d'eau sous terre et ensuite... Bloc, plic, c'est moi, Ondine. Gouttelette se tourne vers la voie et elle aperçoit une autre goutte d'eau, sa grande sœur. Elle la rejoint sur sa feuille. Mais un coup de vent la décroche. Elle tourbillonne, virevolte et plonge vers le ruisseau. La feuille vogue maintenant tel un bateau. Géant! Crie Ondine. Géant? Vraiment? Râle Gouttelette. Je préfère l'eau calme des flaques à ce ruisseau qui nous emmène. Je ne sais où. Mais il est fait d'eau, comme nous. Écoutons-le. Tigli, Tigli, vous êtes l'eau de la pluie, l'eau de la vie. Moi, je suis le ruisseau. Je vous emmène vers la rivière, mon ami. Mais où va la rivière? Demande Gouttelette. Là où toutes les gouttes voyagent, répond la voix du sage. Gouttelette n'est pas rassurée. Un danger pourrait arriver. Tu as entendu, Ondine? Des brindilles qui se brisent. Et là, ajoute-t-elle, des pas dans l'eau. Qui apparaît de sa belle fourrure brune et grise? Une marmotte. Elle approche son museau tout près, trop près. Gouttelette se met à bouillir de colère. Ni une ni deux, elle brûle la truffe de la marmotte qui bondit en arrière. Libéré, le bateau file sur la rivière. De grandes algues vertes dansent pour fêter le courage de Gouttelette. Des truites joueuses
frôle la feuille en bondissant. L'eau vive berce Ondine et Gouttelette. Avant de fermer les yeux, elles entendent un chant. Vous, vous êtes l'eau de la pluie, vous, l'eau de la vie. Moi, je suis la rivière, je vous emmène vers le fleuve, mon ami. Et où va le fleuve? Demande Gouttelette en bâillant. Là où toutes les gouttes voyagent. Oh, une alouette dans le ciel réveille les deux sœurs. La rivière s'est parée d'un manteau jaune et vert. Ondine, curieuse, s'approche et elle touche un nénuphar. Ça fait des ronds rigolos. Elle recommence une fois, 2 fois, 3 fois, quand soudain, une petite rainette surgit. Elle coasse, mais contente d'avoir été dérangée dans sa sieste. Brutalement, elle pousse la feuille. Une cascade gronde devant Ondine et Gouttelette. Terrorisée, elle s'accroche à leur radeau. La feuille se soulève et s'envole dans les airs. Elle retombe sur le fleuve au milieu d'une vallée. Sauvée! Des abeilles bondissent de fleur en fleur. Gouttelette, émerveillée, les salue. Bonjour mesdames. Toutes ensemble, vous formez un joli nuage. Personne ne lui répond. Personne? Si, le fleuve qui roule entre les airs. Doudou, doudou, vous êtes l'eau de la pluie, l'eau de la vie. Elles, ce sont les abeilles, les abeilles. Elles vont à la ruche, leur maison, faire du miel. Moi, je suis le fleuve, votre voyage n'est pas fini. Voici le marais, mon ami. Ondine et Gouttelette n'ont pas le temps de lui parler. Le fleuve, si pressé, les a déjà déposés sur le marais. Ici, tout semble figé. Mais quel concert! Sur un vieux tronc moussu, une hirondelle répond aux mélodies d'un merle. Plus loin, un pique-vert creuse un arbre pour attraper un petit ver. Un coucou, perché dans un noyer, appelle les deux sœurs. Elles répondent polies. Bonjour à vous aussi. Mais le spectacle n'est pas fini. Entre deux roseaux, des longues oreilles se balancent. C'est un lapin qui mange des pissenlits. Caché derrière lui, une loutre bondit. C'est trop beau ici, dit Ondine. C'est vrai, mais j'aimerais que papa et maman soient là, renifle Gouttelette. Une voix lui répond. Lan, vous êtes l'eau de la pluie, l'eau de
la vie. Moi, je suis le marais. Ne pleurez pas, voici le grand océan, mon ami. Du sable, encore du sable. Mais où est l'océan? Demande Gouttelette. Là-bas, regarde, répond Ondine en montrant une ligne aussi bleue que le ciel. Des mouettes indiquent le chemin. Un petit vent souffle entre les pins. Serait-ce la fin du voyage? Des vagues douces attirent le vaisseau sous l'écume. Le voilà, l'océan, et entre 1000 gouttes, qui arrive? Papa, maman, crient Gouttelette et Ondine en même temps. Oh, mais vous avez un goût salé? J'avais oublié, ajoute Ondine. Nous sommes devenues toutes douces. Leurs parents les enlacent et leur disent: écoutez, quelqu'un veut vous parler. Flic-floc, je suis le grand océan. Je suis l'eau à perte de vue. Je danse et j'avance. En moi, vous avez retrouvé vos parents. Mais quand le soleil me chauffera, vous remonterez dans le nuage et vous repartirez en voyage. Et où nous portera le nuage? Demande Gouttelette. Là où toutes les gouttes voyagent, répond la voix du sage. Un jour, Dylan le petit lion se réveilla avec un grand sourire. Je me sens si joyeux aujourd'hui, dit-il. Son cœur brillait comme une étoile jaune dans le ciel. En sautillant dehors, il rencontra Mimi la souris. « Pourquoi es-tu si heureux, Dylan ?» demanda Mimi. Dylan répondit en riant. « Je ne sais pas, Mimi. Mon cœur est juste plein de rire et de soleil. » Ils jouèrent ensemble sous le ciel bleu, Dylan tournant en rond si vite qu'il pensa qu'il pourrait voler. « Regarde, Mimi, je suis un avion !» cria-t-il. Mimi gloussa. « Dylan, tu es le lion le plus drôle que je connaisse !» Et avec chaque rire, le cœur de Dylan brillait encore plus. Ce jour-là, ils partagèrent beaucoup de joie et de rire. Et le cœur de Dylan était le plus heureux de tous. Ce matin-là, Zoé, la petite zèbre, se sentait incroyablement courageuse. Aujourd'hui, je vais grimper à la plus haute colline, annonça-t-elle fièrement. En chemin, elle rencontra Gigi l'oiseau. Et tu n'as pas peur, Zoé? Gazouilla Gigi. Zoé sourit. Non, Gigi, quand on est courageux, on ne laisse pas la peur nous arrêter.
Alors Zoé commença à grimper. Elle glissa un peu, mais se releva rapidement. Oupsie daisy, rit-elle. un petit pas pour Zoé, un grand pas pour les zèbres. Gigi vola à côté d'elle, l'encourageant. Tu es presque là, Zoé. Et finalement, Zoé atteignit le sommet. Elle regarda autour d'elle, se sentant aussi haute qu'un nuage. Je le fais, Gigi. Je suis une super zèbre. Gigi applaudit avec ses ailes. Bravo, Zoé. Tu es la zèbre la plus courageuse du monde. Ce jour-là, le cœur de Zoé était rempli de courage et de fierté. Un après-midi, Arthur le petit ours se sentait très en colère. Tout va mal aujourd'hui, grogna-t-il. En marchant dans la forêt, il rencontra Lily la grenouille. Pourquoi tu fais cette tête grumpy, Arthur? Coassa Lily. Arthur répondit avec un soupir. Je suis en colère parce que mon cerf-volant s'est cassé. Lily sauta près de lui. Je vois. Mais être en colère ne réparera pas ton cerf-volant, Arthur. Arthur s'arrêta et réfléchit. Tu as raison, Lily. Je devrais essayer de le réparer au lieu de grogner. Avec l'aide de Lily, Arthur répara son cerf-volant. Regarde, Lily, il vole à nouveau, s'exclama-t-il joyeusement. Lily sourit. Voir ton cerf-volant voler me rend heureuse, Arthur. Arthur rit. Merci, Lily. Tu m'as aidé à calmer ma colère. Ce jour-là, Arthur apprit qu'avec un peu d'aide et de patience, il pouvait surmonter sa colère. Emma l'éléphante se sentait très triste. Mon ballon préféré a éclaté, sanglota-t-elle. Paco le perroquet vola vers elle. Et pourquoi tu pleures, Emma? demanda-t-il doucement. Mon joli ballon est parti, murmura Emma. Et maintenant, mon cœur est tout petit et triste. Paco se posa près d'elle. Oh, je comprends, Emma. Mais tu sais, même les cœurs tristes peuvent se sentir mieux. Vraiment? Emma leva les yeux, ses larmes séchant un peu. Oui, dit Paco. Parfois, un câlin et un sourire peuvent faire beaucoup. Alors Paco fit des grimaces drôles et peu à peu, Emma commença à sourire. Tu es si rigolo, Paco. Oui, regarde, le soleil brille toujours pour toi, chanta Paco. Emma rit. Merci, Paco. Tu rends mon cœur un peu plus heureux. Ce jour-là, Emma apprit que même les jours tristes peuvent devenir un peu plus lumineux avec un ami à ses côtés. Nina la lapine entendit un bruit étrange. Oh là là, qu'est-ce que c'est? Sursauta-t-elle. Rico le raton laveur apparut en riant. C'est moi, Nina. J'ai soufflé dans cette feuille pour faire un drôle de bruit.
Nina posa sa patte sur son cœur qui battait très vite. « Tu m'as fait peur, Rico !» Rico sourit malicieusement. « Désolé, Nina, mais regarde ce que je peux faire !» Il fit des bulles dans l'air et Nina éclata de rire. « Oh, c'est magique, Rico !» Ils jouèrent ensemble, oubliant la peur. Nina bondissait joyeusement autour des bulles. « Je suis une acrobate !» s'exclama-t-elle. Rico applaudissait. « Oh, bravo, Nina! Tu es la meilleure acrobate lapine du monde !» Nina sourit. « Merci, Rico! Tu as transformé ma peur en rire !» Ce jour-là, Nina et Rico apprirent que le rire et le jeu peuvent rendre les cœurs effrayés à nouveau heureux. Tim le petit tigre se cachait derrière un arbre. « Je suis trop timide pour aller jouer, » murmura-t-il. Sarah le singe se balança près de lui. « Pourquoi te caches-tu, Tim ?» demanda-t-elle. « Je suis un peu peureux et les autres pourraient rire de moi, » chuchota Tim. Sarah sourit. « Oh, tu sais, Tim, parfois je suis timide aussi. Mais il est aussi amusant de jouer avec des amis. » Tim réfléchit, puis prit une grande inspiration. « D'accord, je vais essayer. » Il sortit de sa cachette et alla timidement vers les autres. « Bonjour, je suis Tim, » dit-il. Les autres animaux l'accueillirent chaleureusement. « Salut Tim, viens jouer avec nous !» s'écrièrent-ils. En jouant, Tim se sentit de plus en plus confiant. « Regarde-moi !» rugit-il joyeusement en courant. Sarah applaudit. « Tu es incroyable, Tim !» Ce jour-là, Tim découvrit que même un cœur timide pouvait se sentir fier et heureux parmi les amis. Et c'est à présent la fin, les enfants. Vous avez vu, il y a eu plusieurs petites histoires. Laquelle avez-vous préférée? Dites-le moi. À bientôt.